bisa masuk di pelaminan. Oh gitu. Tuh. Tuh. Saya ucapin dulu Bang, Bang Malik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tadinya orang Islam Bang, Bang burung dara di atas papan. Yang nongkrong makanin tape. Siapa saudara yang di depan? Ya rombongan Bang Malik yang udah ganteng baru sampai. Bukan kamu, ini kan cenderung. Bos kedondong di pinggir batu. Oh, ada tamu baru pada datang. Tolong tolong apa bukain pintu. Maksudnya saya membantu abang mau bukain pintu. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada Rone. Dari dulu diikutin tradisi. Saya kagak mau tahu Bang satu rombongan datang dari mana mau kemana Bang. Kalau tempat jualan saya Bang Guru permisi. Wah, kalau pengen kemarin ini Bang Guru permisi Bang. Bang tadi kalau nanti Bang Igor bilang anteng-anteng anak keramat pohon lima di Kalimati. Saya datang segala rombongan dengan segala hormat mau sekiranya abang terima karena suara nanti. Oh iya, aku terima rombongan Bang Malik datang tenang mulai terima dengan senang hati Bang. Kurang lebihnya begitu Bang. Bilangin Bang Malik Bang makan ketupat di tengah hari jangan lupa semua tahunya. Kalau Bang Malik mau datang kemari saya pengen tahu Bang maksud serta tujuannya. Waduh, jadi abang belum tahu nih Bang maksud serta tujuannya Bang Malik sama rombongan datang kemari. Bang saya mau belum, abang ngapain kemari Bang? Waduh, Bang, kalau soal abang saya mau ngapain, abang jangan tanya saya Bang. Coba abang tanya nih Bang Malik tuh Bang. Bang Malik mau ngapain Bang datang kemari Bang? Kawin. No. Udah baik Bang. Gitu dong. Kawin gitu. Udah baik. Bang, kalau kata Bang Malik biar ada siang, ada malam, ada yang pulang udah pasti tentunya ada matahari. Kalau bukan lantaran yang Nabila yang cakep di dalam gak bakalan Bang Malik yang udah gampang saya bawa kemari. Oke, Lantaran siapa Bang? Lantaran pola Nabila tuh yang cakep. Dulu Bang, pola Nabila di sini ada banyak, kasih tahu. Ada banyak. Yang banyak Bang Malik. Bang Malik, Bang Malik nyari siapa? Oh Nabila. Nabila di sini ada 3 Bang. Oh Nabila yang mana? Catering Nabila namanya. Yang mana? No yang di depan gerbang. Iya. Tukang warteg. Iya. Nabila juga. Bukan. Bukan yang itu. Tanyain sama juragan lu. Iya. Nabila ada 2. Orang itu siapa? Aduh, sini. Lu ngomong apa tadi? Nabila. Lu ngomong sama siapa? Sama lu. Gue cuma orang bayaran. Kalau lu tanya langsung sama Bang Malik. Jangan sampai saya, gue orang bayaran, Bel. Kan nabok di sini, bukan di sini. Salah. Ah, lu aja kemarin begitu. Latihan nabok begini. Kemarin begini, nggak boleh. Iya, pintu kenapa? Buat ngelestarin budaya Betawi. Lah kudu. Namparnya bombongan, Bel. Contoh. Contoh banget gue nih. Kalau tahu gue bisa aja, Bang. Dong, Bang Malik yang bunyi. Emang tadi ini gimana tadi? Begitu. Boleh. Nggak boleh, Bang. Saya tanya Bang Malik. Ini main palang pintu, Main palang pintu. Pakai duit bayar beneran apa duit bohongan, Bang? Lah, duitnya. Beneran. Beneran. Naboknya beneran. Naboknya. Lu temen gue jangan diem aja. Tanyain Bang Malik orang tuanya siapa Nabila? Ayo. Mohon maaf nih, orang tuanya Nabila siapa? Ibu Nina. Oh. Ibu Nina. Bapaknya? Nama ibunya Nina sama bapaknya siapa? Afami. Hah? Afami tuh. Apa api? Apa kayak titik apa enggak tuh? Nah dulu nih juragan lu ngomong tapi kakinya ngegrek. Dia belum makan dari tadi. Siapa namanya Pak? Kenceng. Afami. Oh. Adanya. Apa itu kata itu? Bener Pak? Bener ya. Oh, bener. Balik beli lemari tapi saya rusak doang kuncinya. Kagak salah Bang balik datang kemarin tapi saya telepon ambil dari yang punya. Sendot yang punya. Gimana katanya? Udah dia yang punya. Ntar dulu. Kalau dia mau yang begini. Modalnya sarang bonggol. Sekarang saya pernah bilang. Apa tadi kata abang yang punya? Bang tadi Bang Malik bisikin saya cukup kuburan Cina, kuburan Islam biar dia ngaji. Biar tadi itu pernah bilang udah dia punya di bersikeras Bang Malik kata jadi. Urusannya gak gampang Bang Malik urusan perempuan. Kemarin Bang masuk kampung sini gak sembarang masuk Bang. Ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu boge. Palang pintu belum ngizinin abang masuk sebelum abang turunin persyaratan nih. Waduh, kalau minta sering mau ngambil hari ini syaratnya. Emang bikin BPJS aja ada syaratnya Bang. Tenang aja kata Bang kalau kata Bang Malik. Bang dalam kali kudu uangnya, udah pasti terus airnya. Kalau emang lu pengen begitu, mau coba sebut-sebutin apa syarat-syaratnya. Anak kodok di atas batu dari kolong tanggal 1. Bang Malik mau dipukul menantu mesti buka Bang saya punya palang pintu. Waduh, guru palang pintu. Lu rumahnya galak-galak amat ya. Kan saya dibayar Bang dibalik. Elah. Ya ngomong ya. Bang kalau tadi Igor bilang jangan kata bawa palang pintu palang kereta yang gigitin. Kalau emang lu pengen begitu sampai mana Bang ada jadiin. Bintang sawan awan saya itu 1001. Berapa banyak abang di mari punya jagoan terpaksa jagoan Bang Malik ngadepin satu persatu. Mana jawabannya? Mana jawabannya? Waduh, udah cewek. Ngapain? Malam itu. Palang pintu. Ganggu aja gua lagi curhat. Bisa aja deh, awalnya cakep. Apaan sih? Kasih tahu palang pintu. Palang pintu. Palang pintu. Dari tadi lu prek. Emang lu kayak cemong media pakai kan sempat jangan abang mati. Lu dari tadi mau ngabang abang cepat buktiin. Ngomong cemong ini jangan ngomong gua. Cepetan. Tabokin ulcor, Bogor. Balas. Bang lu dengerin gua. Bang jalan-jalan ke Ciawi nangkap bandeng sepikulan. Bangga lengkap kalau gua orang Betawi, kalau orang Betawi nggak punya pukulan. Nah, lu nggak tahu gue. Gua nggak tahu lu. Siapa yang gue artis lu nggak kenal? Si artis bang. Artis keke. Artis apaan lu? Keke. Datang-datang segala. Bukan. Apaan? Datang-datang setan lu tahu nggak? Ya lu. Lu jadi keke jadi apaan? Paling jadi mayat angus lu mah. Ayo cepetan. Bang Malik enak lu tolak masuk ke tampang monyet. Ganti. Pokoknya ganti lagunya. Apa tuh? Sebotol minuman. Orang. Stop. Bentar. Udah di sono. Lu mau minta ginian, lu minta juragan lu. Bang Malik Rohanto, Pak ini kan, ya udah, kalau aja coba tuh mau video dua terus, kocak keluar. Aku lagi nyiapin makanan. Ayo coba tahu. Jogok. Apa asam urat ke kumat? Bang, ayo bang. Oh jadi abang palang dadanya? Palang pintu, Igor. Oh, palang pintu. Tajem nih, gua belah pala lu. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, biar saya patah-patahin. Oh gitu. Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, ini cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Jawabannya pengen bang. Musrik. Musik. Ya kalau mau banyak nonton itu. Palang pintu bentar. Buruan. Bang Malik mau duduk di persalinan. Pelaminan. Mau disesan lu. Oh udah ganti. Udah ada dulu lidah lu belibet. Bang, abang asal tahu dulu rawa tempatnya angker. Sekarang jadi tempat pemancingan. Artinya bang, kalau bawa jawara itu kan jangan kayak orang cacingan. Cacingan. Emang bener sih. Kayak lu. Apa lagi? Bang, emang benar dulunya rawa sekarang tempat pemancingan. Bang, pemancingan ada di Kali Pasir. Oh begitu. Biar badan gue kurus kayak cacingan, tapi dayang sini baik anak sini. Gua. Siapa nggak kenal gue di Ciawi? Siapa? Kang parkir. Bang, Tawa. paling enak bang Odi Samsu. Bang Odi Samsu ngomong kretek. Ah. Mana ada perawan yang nafsu, namun aja mau ketek. Eh bang, lu bener bang. Bang, kampung Kerukut, kampung Suri, anak pemerah main di dalam gua. Gua takut sekarang jadi berani karena lantaran di sini ada pacar gua. Yang mana? Ini pacar gue. Dia mau muntah. Udah. Bang, dari mana datangnya kita kalau bukan dari mana turun ke hati. Begitu. Ini hari apa mau sama kita bang? Kita mungkin sampai yang bakal mati. Keluar sekali gosrek. Lu mah bener-bener kelewatan. Nabok-nabok pipi, jangan kuping. Yang ada gua 2 hari masuk THT. Ya. Jadi tempel aja bang. Lah iya. Jadi tempelin. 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 Udah dah. 3 hari gua tanggungin mulu. Muka gua udah kayak triplek. Duluan. Ayo berarti. Mana lo? Ini mata lu Mata gue goblok. Kenapa begitu? Sama lo. Kemarin kobes muka gue PA. Dibayar 200 nombok gue cepet. Lalu kebanyakan kasmonnya. Awas, kaki lo, awas. Mahal tuh. Kau beneran nih, serius nih. Kayak aja mah. Udah serius. Ini. Wis. Kebalik. Balik. Kalau gue mati cewek gue diambil mau lu. Aduh. Aduh. Mana lo? Beneran ya? Enteng banget. Mana jangan-jangan lagi buruan. Masalahnya bang, hebat juga lu bang bisa jatuhin temen gua bang. Ya. Lu menang gua tambahin. Nih pengantin dari kecil gua rawatin, udah gede pengen direm. Emang abang siapanya? Lu pengen tau gua, lu tanya kan musuh siapa yang kenal gua. Gua tahu lo baru sembuh dari penyakit gila. Bang, mampang beli palu. Jangan lupa beli kue. Terus, bang, bilang juragan lu nggak gampang dari mantan gua bang. Mantap. Mau, mau. Mana lu? Ini, Gak kawin lu sama mantan gue. Bang, gimana nih bang? Bang, kalau udah siang jangan nyari lampu, kan ada matahari. Terus terang ayo udah kagak mampu, mendingan abang yang mau sendiri. Kalau dia masuk mau bayar. Lanjutin bang. Lanjut. Tanggung jawab. Tanggung jawab. Transfernya tambahin. Bang, paling enak di sate. Ya. Di Keramat Jati. Oh begitu. Lu ngomong depan kate-kate, Ya. takut cek yang mati. Hei. Lu golek, bukan golek. Lu udah digaji. Hei, awas, hei. barang-barang dari gua masuk. Bang, tadi ya mau bisik-bisik bang, saya bang, jangan apa jodoh itu pulang mampir ke pondok lagi bang. Saya kagak pengen datang, Bang Malik gimana bisa berantem, saya pengen denger bang, Bang Malik bisa ngaji bang. Aduh bang, kalau soal ngaji udah pastinya bang, Bang Malik bang nggak salah tonton di Bang Malik seminggu di dalam Oh, masjid. dia ngaji bang, Lah seminggu dalam masjid. dia ngaji bang. Jikir, Seminggu dalam masjid. jikir ngaji. Masih pengen keren, buat ini apa? Pengen ngaji lah ya. Bang, paling enak gue mikir apa lagi kalau dicobain. Ya, kita juga bisikin lagi selama sudut pengalaman aja. Coba ya lagi bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli Allahumma shalli wa sallim wa zid 'azim 'azim wa tafaddal wa barik بجلالك وكمالك على جميع عبادك وأشرف العباد أسعد العرب والعجم وإمام البيتة والحرم وترجمان بلسان القدم ومنبع العلم والعلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. جد شرف يا رب، جد شرف يا رب، جد شرف يا ربي كرمان، يا ربي كرمان وتعليما ورفعة ومهابة والبرا. وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن فهد العلي والبدر الجليل ساداتنا وأئمتنا ووالنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي الحسن سنة الحسين وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Gimana bang? Masalahnya masalah kulit salah satu ini bang. Apa yang bang Malik yang orang-orang masih bang? Bang, kalau yang tadi pesan dari Abang Abi, sekarang pesan dari Anang Bila, dari Neng Bilanya langsung nih. Mangga bukan sembarang mangga bang, mangga satu telur petinggi bang. Bangga bukan sembarang mangga bang, pengantin yang emang Malik bang yang dari tadi yang ditunggu-tungguin bang. Alhamdulillah kalau begitu bang bisa ngaji bisa silat biar bisa jalan istri biar nggak digoda sama beda. Bang saya cuma bisa berpesan bang. Orang tua umpamanya keramat kalau ngomong sama jangan yang penting hati. Saya datang bersama oleh bang Malik dengan segala hormat dan segala yang terima dan segala hati. Saya ucapin dulu akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.